Isi den. Tingga dek dakek. Nan manyando den. Anak urang, urang banyak. Den karajo dak ado. Susah, tolong dek. Manyando. Ya. Main bola sih lah. Saba yo, nak. Kau tapikun nasi awak tadi tangah jando yo. Saba deh. Kita cari pak, deh. Pak baru cari langsung. Payah jadi jando, eh. Rel! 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 Oh. Marilah, nak, mari. Mak. Marilah, marilah, nak. Duduaklah siko. Diam, iyo, nak. Makan sadang namuah, ditingga dapang. Yo. Macam diam. Orang ka dipantek ni, deh. Iko dah napun tu, ang, deh. Deh. Iko sudah napun, deh. Ang kali lalu satu dah di paruik ang, deh. Deh, dak? Amado hadiah tu, parai, ciek. Apo dah? Talambek amang agiah hadiah. Maaf, Mak, deh. Ado waktu kito, deh. Deh. Kau tu. Ah, kau tak parai. Ha, baju. Satu baju cak lah. Cak dak? Patang urang ko dah ko makai sah. Dicampak se garuang nan bisa ka baju. Iyo. Ko lah coklat-coklat warna. Beko guntiang-guntiang surang deh. Dah lah, kau mak guntiang deh. Dah, ah, cepat lah kau. Dah lah. Ah, sasah. Sasah lu tu jamuan deh. Cepat lah, sah. Eh, ko Jepang anu baju pendek ni. Anu. Sian. Mak, bamain di rumah. Hei, lu, lu, lu. Ma? Bamain. Mano? Di rumah tu lah. Jan kupak-kupak lapeh urang nak. Bela elok-elok. Yo. Agak malam baliak. Deh. Eh, apo nan talok dek ko, ha? Kambiang sambilan banyak nak disapi-sapi ni ko. Ha. Patah tu. Amuah lah. Agiah sarangak ah, ka jawi tu kan ah. Jawek, Pak. Jawek. Bapak ka den? Yo, jawek, Pak. Lah gaek no den dah. Bapak. Eh, lah gaek. Eh, lah sungguah ah. Oh, lah sungguah. Bapak. Lah gaek. Tu sia, eh? Kawan kan? Gua badan sakadar itu, kawan itu nya. Agak. Pernah ah. Apa ni, Bu? Pernah. Karang baju. Baju nak padi itu. Sia ka den latak, eh? Karang lupo lu lembok. Cubo cari ciek lu. Kado lah. Tu ado karang ah. Tu ado duo ah. Sabik yang panuah-panuah. Nando. Pangai. Deh. Ha, bangih karuang, deh. Be, baju den. Be, be, baju den. Mak! Mak! Eh, mak tadi dak ado di rumah. Be, baju den. Deh, deh, mak. Deh, mak ado di rumah. Deh, kau den cari baju rumah. Siok lah, mami. Buah aku kok lewat kanan lah. Tek karang duo. Wah, wah. Tapi, ha. Dah lamo. Oh, jadi dia. Baru. Kok dicampakan awak ko dah? Ha. Aku baju den ah. Kamu asa ado jamu yang tadi. Aku ado tempat yang tadi ah. Dia mak, dia mak, dia. Di rumah tu dia ambiak dia, ha. Tu rumah den ah. Baju ang ya? Iyo. Salah, lu laki tibo rumah, manta rumput gua. Eh, dak amuah, dak amuah, dak amuah, dak amuah. Baju den ah. Kok dia ado mak den tadi ah? Ah, baju den tu. Salah lu, salah lu. Eh, dak usah. Salah lu, cek den. Salah lu, cek den. Tidak ada bawa-bawa dan latakan rumput tu, eh. Makan sampai ni ada. Baku lah si baku tadi dulu, eh. Dia kamak dia, dia kamak dia, kedua ada akhir lah. Bawa-bawa sabik yang. Dia baju den. Ni mano lah mak tadi? Dia lah ngambil sungguh. Tadi ke mak dia. Tadi ke mak dia. Tadi dia ngambil dia. Memang mati enak ya. Ha. Woi, kok manangih, ah? Ha? Kok manangih, ah? Jangan manangih, ah. Itu saya tunggu banyak gambiang ni, nah. Di mana? Di mana? Nah, nyambi baju dia, nah. Baju nyambi ya? Iyo. Tu nak nyageret dah? Ndak, mak, dia mak dia yang tu. Ah, tu, dah. Cepat lah. Ini mama. Ini mama. Iko lah. Iyo. Bang, ambil je. Karang salang lu. Ah, gini. Kota rumput. Untuk nah, untuk ajo baju dah bansai hidup dengan. Lai tuan dari mano dah ambiak ko ah? Karang ah. Dah buang salian anak dah nak. Bisa lah laki ke rumah aku dah hantam ko. Dak ado, dak ado nyo baju nampak baju dah ko ah, anak dah nak. Bagi dah ka rumput dah, bawa lah karang lah. Dak ado masalah dah nak. Dah jangan dari rumah aku urang Markesa, aku urang Markesa dah ambiak nah. Iyo, bawa. Ambiak lah. Bawa lah, nyo ka rumput dulu dah. Untuk malantak lah, anak kamu ambil, ambil lah. Ambil lah. Tak bisa. Ambuang saruang. Tak bisa aku nyo deh, ha. Ambil ni jalan. Dia tak makan kambiang dia. Encak, lai. Ha, kambiang, lai. Eh, sabik cek ah. Pada. Dia nak ngeyang, lai. Kau nak ambil baju ang ah. Encak lah karek buek mak, mak. Share. Eh. Ini kopi main bola. Ah, ceria dah. Action. Iko, iko lah. Salah. Sakik ni. Taruh dulu. Nah, untuak baju lah bansaik tu dah, eh. Apa sikit-sikit dah, eh.